guys, like watching my channel. Kali ini aku mau bikin my squishy collection hashtag 2. Kalian bisa lihat yang hashtag yang pertama di sini. Ini aku akan kasih linknya di description. Oke, cuma kelamaan, let's get started. Oke ya guys, by the way ini aku punya 2 box, tapi yang satu boxnya itu adik aku, kan aku harus masuk ke kamar aku karena adik aku kalau tahu box yang Tomskin itu yang box yang besar pasti dia akan meminta. Coba ya, aku udah pakai celana jadi aku terserah. Oke, untuk pertama adalah oh my god, aku lupa ya guys, ntar. Oke guys, by the way aku punya 3 box sih. Yang pertama, kalau yang besar yang super gede masuk ke sana. Oke, untuk yang pertama aku ini gede sama loaf. Ini nggak tahu guys, ini nggak tahu ini ban loaf atau sus, tapi katanya ini loaf. Jadi aku ikut aja yang gede sama loaf ya. Ini udah big. Jadi mana terus angka loaf lagi. Okay, next is berikutnya aku punya replika Philips, tapi yang album beneran ini ya udah koleksi. Yang warna kuning udah crack secret. Tapi ini mirip album. Aku pengen punya warna pink. Ini warna pinknya kapan? Aku nggak tahu belinya kapan. Maunya mirip album beach beneran, mirip enggak? Ini seperti sakit. Tapi ini lebih slow. Ya, lebih slow yang mana nggak tahu. Ini sama aja. Stop. Terus lawan ini. Next. Untuk sorry ada suara juga. Untuk bentuknya kolam ikan. Ini kolam ikannya. Ini box selanjutnya. Ini jelek dari dulu. Sama ada. Ini kaki. Ini kayak begini. Lihat aku lakukan ini lakukan merokok ini udah keluar tapi nyalain satu ini satu bukan engine kayak ini satu, tapi ini aku masukin nanti ya, jadi kalian bisa lihat ini bagus kan. Ini slow ya, aku kasih banget sama Kak Rahel. Aku pengen itu Kak Rahel yang nyanyi di The Voice Indonesia. Saya belum tahu itu ada 3 loh, yang warna ungu, hijau sama warna merah. Tapi hijau sama merah itu barunya ada banget. Jadi aku mau ngasih ke Kak Rahel yang warna hijau. Mantap sih ya ini apa yang masuk punya dua ini selanjutnya. Jadi gue hari guys, ini tuh kayak sinar matahari dan putih
Next is aku punya Tango Edwin. Dia waktu salah. Oke, sorry dan rambut aku berantakan. Next is sebenarnya mini melon bun. Next is pineapple squishy. Low ya. Next is Hello Kitty painted ini. Next is petrol, yellow petrol. Ini coffee Lucio, coffee cup. Gambar yang ini tanda warna doang. Oke, lanjut. Next selanjutnya ini selanjutnya adalah yang pertama adalah menu harddisk. Ada packagingnya. Ini seperti pusat info ini ya. Nurijo. Ini aku suka snapnya. Aku dihadiahin sama saudara aku. I love squishy. Tapi aku tuh lebih suka soft and slow rising. Sekarang dulu tuh aku lebih suka soft, sekarang suka slow. Karena ini soft banget. Aku sekarang suka soft sama slow. Kalau suka ya itu slow rising. Walaupun nggak soft itu nggak apa-apa, aku slow rising. Dan ini ada yang replika. Ini yang non-ripple tuh kebanyakan ini yang warna putih. And ice cream aku juga punya. Itu bukan double scoop ice cream, tapi and ice cream. Oh my god, it's so much. It's so cute. Ini dari SCG. Jumbo panda ban. Ini nggak boleh keluarin ini. Next is burger ban. Ini medium atau mini aku nggak tahu. Slow. Squishy collection. Next is ini belum blush dan every time is Kak Rahel FVMP. Aku pernah dikasih sama Kak Rahel gitu. Ini begitu. Makasih ya Kak Rahel, itu banget. Dan ini bau makaroni tuh, baunya tuh apel. Ini enak juga. Ini aku tuh sengaja membaring kayak Kak Rahel. Bedanya pada keychainnya. Itu seharusnya boros-boros doang, jadi aku ada yang baru ada yang lain. Aku pernah dikasih pembeliau di sini satu kali, tapi yang lain tuh nanti aku nggak mau bikin videonya. Kalau udah kita ketuk ya, biarin aja tuh udah cantik. Next is guys, gitu aja video aku. Jangan lupa klik like, comment, and subscribe itu nggak bayar loh dan gratis. Gitu aja, bye.
See you later.